Bon bini na otro mensahe di dia. Ami ta Silvana Anchely y esaki ta e mensahe di dia por di e tema anual Intimidad cu Dios den e lugar secreto. Mi ta yama mi pueblo for di actuacion publico pa un encuentro priva. Esaki ta e seri semanal Transformashon i e palabra di awe ta mira. E teksto di Beibel ta saká for di Hebreonan 12, dos. Laga nos fiha nos bista riba Hesus, e outor i kompletadó di nos fe. E palabra original di mira ta aforao. E nifikashon ta mira ku atenshon kompleto. No ta un mirada rápido. Ta kita bo bista for di tur otro kos pa pone bo bista riba un solo persona, riba Hesus. Tin hopi kos ku ta lucha pa haña nos atenshon, problema, miedu, notisia, preokupashon, opinion di otro hende. Pero e pregunta ta, riba ken bo bista ta fihá? Un hende ku ta mira solamente su problema lo bira desanimá. Un hende ku ta mira Hesus lo haña forsa pa sigui dilanti. Transformashon ta kuminsá ora nos kita nos bista for di tur loke ta distraí nos i fiha nos bista riba Kristu. Loke bo ta mira tur dia ta entre otro influensiá loke bo ta bira. Pasa tempu den e lugá sekreto. Mira Hesus i laga E transformá bo. Ki akshon nos por tuma awe? Hasi bo mes e pregunta aki, Mi ta pasa mas tempu mirando mi problema òf mirando Hesus? Awe, dediká un tempu pa lesa un kapítulo di un di e Evangelionan i mira ken Hesus ta. Bo ke hasi e orashon aki ku mi? Señor, hopi bia mi ta bai riba e kosnan ku ta duna mi miedu i preokupashon. Yuda mi kita mi mirada for di tur distraishon. Siña mi mira abo tur dia. Laga mi mira bo gloria i sigui bo paso. Den nòmber di Hesus, amen. E frase di dia ta, Loke bo ta mira tur dia ta forma parti di e hende ku bo ta bira. Ami ta Silvana Angeli i esaki tabata otro mensahe di dia. Dios bendishoná bo i laga nos bisa te mañan ku poder di Dios den otro mensahe di dia.